Yehezkiel bab 23. Datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, ada 2 orang perempuan, yaitu saudara seibu. Mereka berzina di Mesir pada masa muda mereka, dan di sana mereka kehilangan keperawanan mereka. Nama yang tua ialah Ohola, dan nama adiknya ialah Oholiba. Ohola mewakili Samaria, dan Oholiba mewakili Yerusalem. Mereka milikku. Kemudian mereka melahirkan anak-anak lelaki dan perempuan. Ketika Ohola masih menjadi milikku, dia berzina. Dia berahi kepada para kekasihnya, orang Asyur, yaitu anggota tenteranya, yang berpakaian kain biru, pembesar dan penguasa, semuanya pemuda yang menawan hati, pasukan penunggang kuda. Dia berzina dengan mereka semua, orang Asyur pilihan. Kepada sesiapapun ia berahi, dinajiskannya diri dengan segala berhala mereka. Perzinaan yang pernah dilakukannya di Mesir tidak dihentikannya. Sejak masa mudanya, orang memang sudah menidurinya, mengambil keperawanannya, dan melampiaskan nafsu zinah mereka kepadanya. Oleh sebab itu, aku menyerahkan dia ke dalam tangan para kekasihnya, yaitu ke dalam tangan orang Asyur yang digairahkannya. Mereka menelanjangi dia, anak-anaknya baik lelaki maupun perempuan ditangkap. Dia sendiri dibunuh dengan pedang sehingga namanya menjadi perbualan golongan perempuan ketika hukuman dijatuhkan kepadanya. Sekalipun adiknya Oholiba melihat hal itu, berahinya lebih merosakkan lagi daripada kakaknya, dan perzinaannya melebihi perzinaan kakaknya. Dia pun berahi kepada orang Asyur, yaitu kepada pembesar dan penguasa, anggota tenteranya yang mengenakan pakaian lengkap, pasukan penunggang kuda, semuanya ialah pemuda yang menawan hati. Kulihat bahwa dia menajiskan dirinya pula, jadi mereka berdua sama perilaku mereka. Dia bahkan menambah perzinaannya. Dia melihat susuk-susuk lelaki terukir di dinding, yaitu gambar orang Kasdim yang terukir dalam warna merah dengan sabuk terlilit di pinggang dan serban berjuntai di kepala mereka. Semuanya kelihatan seperti perwira, gambaran orang Babel dari Kasdim, tanah kelahiran mereka. Sebaik sahaja matanya melihat semua itu, dia terus menggairahkan mereka, lalu dikirimnya utusan kepada mereka ke tanah Kasdim. Maka datanglah orang Babel kepadanya, keranjang percintaannya, lalu menajiskan dia dengan nafsu zinah mereka. Setelah dia dibuat najis oleh mereka, dijauhinya mereka dengan rasa muak, kerana dia terang-terangan melakukan perzinaannya dan memperlihatkan auratnya. Maka aku pun menjauhinya dengan rasa muak, sama seperti aku menjauhi kakaknya. Akan tetapi, dia menambah perzinaannya lagi, sambil mengenang masa mudanya, ketika dia berzina di tanah Mesir. Dia berahi terhadap gundik mereka, yang aurat mereka seperti aurat keldai, dan air mani mereka seperti air mani kuda. Demikianlah engkau merindukan kecabulan masa mudamu, ketika engkau kehilangan keperawananmu di Mesir. Oleh sebab itu, wahai Oholiba, beginilah firman Tuhan Allah. Sesungguhnya, aku akan membangkitkan para kekasihmu untuk melawan engkau, yaitu mereka yang kau jauhi dengan rasa muak. Aku akan mendatangkan mereka dari segala penjuru untuk melawan engkau. Orang Babel dan semua orang Kasdim, orang Pekod, orang Soa, dan orang Koa, serta semua orang Asyur, yaitu semuanya ialah pemuda yang menawan hati, pembesar dan penguasa, perwira serta orang terkenal, semuanya penunggang kuda. Mereka akan mendatangimu dengan persenjataan, rata, kenderaan beroda, dan sekumpulan bangsa. Engkau akan dikepung dengan memakai perisai besar,
perisai kecil, dan ketepong. Aku akan mempercayakan penghakiman kepada mereka, dan mereka akan menghakimi engkau menurut undang-undang mereka. Akan kubalas kecemburuanku kepadamu. Mereka akan memperlakukan engkau dengan kemarahan. Mereka pun akan mengerat hidung dan telingamu, serta saki-baki orangmu akan tewas oleh pedang. Kemudian mereka akan menangkap anak-anakmu, baik lelaki maupun perempuan, dan saki-baki orangmu akan dimakan api. Pakaianmu akan dilucuti mereka, dan barang-barang perhiasanmu akan dirampas mereka. Demikianlah aku menghentikan kecabulan dan perzinaan yang kau lakukan sejak di tanah Mesir. Engkau tidak akan melirik mereka lagi, dan tidak akan mengingat-ingat Mesir lagi. Beginilah firman Tuhan Allah. Ketahuilah, aku akan menyerahkan engkau ke dalam tangan kalangan yang kau benci, ke dalam tangan orang yang kau jauhi dengan rasa muak. Mereka akan memperlakukan engkau dengan penuh kebencian dan akan merampas segala hasil jerih payahmu. Mereka akan meninggalkan engkau tanpa busana, sehingga engkau menjadi tontonan umum. Kecabulanmu dan perzinaanmu telah menimpakan hal ini ke atasmu, kerana engkau berzina dengan bangsa-bangsa dan menajiskan diri dengan berhala mereka. Engkau hidup menurut perilaku kakakmu, sebab itu aku akan menaruh cawannya di tanganmu. Beginilah firman Tuhan Allah. Engkau harus minum dari cawan kakakmu, cawan yang dalam dan lebar. Engkau akan ditertawakan dan diolok-olokkan kerana cawan itu banyak isinya. Engkau akan dipenuhi kemabukan dan duka cita. Cawan kengerian dan kehancuran itu ialah cawan kakakmu Samaria. Engkau akan meminumnya habis. Engkau akan mengunggis kepingannya dan mengoyak buah dadamu, kerana aku telah berfirman. Demikianlah firman Tuhan Allah. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan Allah. Kerana engkau melupakan aku dan membelakangi aku, maka tanggunglah sendiri akibat daripada kecabulan dan perzinaanmu. Tuhan berfirman kepadaku, Wahai anak manusia, mahukah engkau menghakimi Ohola dan Oholiba? Beritahulah mereka pasal segala kekejian mereka, kerana mereka telah berzina dan tangan mereka berlumuran darah. Mereka berbuat kafir dengan berhala-berhala. Bahkan anak-anak lelaki yang dilahirkan mereka sebagai milikku telah dipersembahkan mereka sebagai korban yang dibakar bagi berhala mereka untuk menjadi santapan. Hal ini juga dilakukan mereka terhadap aku. Pada waktu yang bersamaan, mereka menajiskan tempat suciku dan mencemari hari Sabatku. Setelah mereka menyembelih anak-anak mereka bagi berhala mereka, pada hari itu juga mereka masuk ke dalam tempat suciku sehingga mencemarinya. Sungguh, itulah yang dilakukan mereka di dalam baitku. Tambahan lagi, mereka meminta orang datang dari jauh dengan mengirimkan utusan kepada mereka. Apabila mereka datang, engkau mandi, mencelak mata, dan mendandani dirimu dengan segala perhiasan. Engkau duduk di atas tempat tidur yang amat elok, dan meja yang tertata ada di hadapannya. Di atasnya kau taruh dupa dan minyak yang seharusnya dipersembahkan kepadaku. Bunyi keramaian orang yang bersenang-senang ada di sekitarnya. Beberapa orang pemabuk dibawa dari gurun bersama dengan orang ramai. Mereka memakai gelang pada tangan mereka dan mahkota kemuliaan pada kepala mereka. Lalu aku berkata tentang dia yang telah uzur dalam perzinaannya, masih mahukah orang berbuat zina dengan dia? Dengan dia ini, mereka bercampur dengan dia seperti orang bersentuh dengan perempuan sundal. Demikianlah mereka bercampur dengan Ohola dan Oholiba, perempuan-perempuan yang cabul itu. Tetapi golongan orang benar akan menjatuhkan hukuman terhadap mereka.
yaitu hukuman bagi perempuan yang berzina dan hukuman bagi perempuan yang menumpahkan darah, kerana mereka golongan perempuan yang berzina serta tangan mereka berlumuran darah. Beginilah firman Tuhan Allah. Biarlah sekumpulan orang maju melawan mereka dan menyerahkan mereka kepada kengerian serta perampasan. Kumpulan orang itu akan merejam mereka dengan batu dan menebas mereka dengan pedang. Anak-anak mereka baik lelaki maupun perempuan akan dibunuh dan rumah mereka dibakar habis. Demikianlah aku akan menghentikan kecabulan di negeri itu, supaya semua perempuan dapat mengambil iktibar dan tidak melakukan kecabulan seperti kamu. Kecabulanmu akan dibalas kepadamu, dan kamu harus menanggung dosa-dosa penyembahan berhalamu. Maka kamu akan tahu bahwa akulah Tuhan Allah. Yehezkiel bab 24. Pada tahun ke-9, tepatnya pada hari ke-10, dalam bulan ke-10, datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, tulislah tarik hari ini. Ya, hari ini. Pada hari ini juga Raja Babel mula mengepung Yerusalem. Sampaikanlah suatu ibarat kepada keturunan kaum yang derhaka itu, dan katakan kepada mereka, beginilah firman Tuhan Allah. Jeranglah kuali, jeranglah, dan tuanglah air pula ke dalamnya. Masukkanlah potongan daging di dalamnya, semua potongan yang baik-baik, paha dan bahu. Penuhilah kuali itu dengan tulang pilihan. Ambillah domba pilihan, dan timbunkanlah tulang pula di bawahnya. Didihkanlah masakan itu, biarlah tulang-tulangnya pun direbus di dalamnya. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan Allah. Malangnya kota penumpah darah, yaitu kuali yang berkarat sebelah di dalamnya, dan yang karatnya tidak kunjung hilang. Keluarkanlah potongan demi potongan daging yang ada di dalamnya, tanpa mencabut undi. Darah yang ditumpahkannya masih ada di tengah-tengahnya. Dia menumpahkannya di atas bukit batu yang gondol. Dia tidak mencurahkannya di atas tanah supaya dilitupi oleh debu. Untuk membangkitkan murka dan untuk menuntut pembalasan, aku telah menempatkan darah yang ditumpahkannya di atas bukit batu yang gondol, supaya tidak dilitupi oleh debu. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan Allah. Malangnya kota penumpah darah, aku pun akan memperbesar timbunan kayu bakar itu. Timbunkanlah banyak kayu, nyalakanlah api, biarlah daging itu masak, campurkanlah rempah, dan biarlah tulang-tulang itu hangus. Kemudian letakkanlah kuali kosong itu di atas bara api, supaya kuali itu menjadi panas dan tembaganya terbakar. Dengan demikian kotorannya akan lebur di dalamnya, dan karatnya akan luruh. Sia-sia sahaja dia melelahkan diri, karatnya yang banyak itu tidak dapat hilang daripadanya. Dalam api pun karatnya bertahan. Kenajisanmu ialah kecabulan. Aku ingin menyucikan engkau, tetapi engkau tidak juga suci daripada kenajisanmu. Oleh itu, engkau tidak akan disucikan lagi sampai aku melampiaskan murkaku terhadapmu. Aku, Tuhan, telah berfirman. Hal itu akan terjadi dan akan kulaksanakan. Aku tidak akan melalaikannya, tidak akan berasa hibah, dan tidak akan berbelas kasihan. Engkau akan dihakimi menurut kelakuanmu dan perbuatanmu. Demikianlah firman Tuhan Allah. Datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, ketahuilah, dengan sekonyong-konyong aku akan mengambil tambatan hatimu dari sisimu. Tetapi jangan meratap, jangan menangis, dan jangan mencucurkan air matamu. Mengeluhlah diam-diam, jangan mengadakan ratapan kematian. Lilitkanlah ikat kepalamu, dan kenakanlah kasut pada kakimu. Jangan tudung bahagian bawah mukamu, dan jangan makan makanan perkabungan.
Keesokan paginya, aku berbicara kepada orang ramai, dan pada waktu maghrib, istriku meninggal. Pada pagi yang berikut, aku melakukan seperti yang diperintahkan kepadaku. Kemudian orang ramai bertanya kepadaku, "Tidakkah engkau mahu memberitahu kami apa erti yang kau lakukan itu bagi kami?" Jawabku kepada mereka, Firman Tuhan datang kepadaku demikian. Katakan kepada keturunan kaum Israel, beginilah firman Tuhan Allah, ketahuilah, aku akan mencemarkan tempat suciku, yaitu kekuatanmu yang kamu banggakan, tambatan hatimu dan kesayangan jiwamu, anak-anak lelakimu dan anak-anak perempuanmu yang kamu tinggalkan akan tewas oleh pedang. Lalu kamu akan melakukan seperti yang kulakukan. Bahagian bawah mukamu tidak akan kamu tudung, dan makanan perkabungan tidak akan kamu makan. Ikat kepala akan kamu pakai di kepalamu, dan kasut di kakimu. Kamu tidak akan meratap dan tidak akan menangis, melainkan akan hancur lumat dalam hukumanmu kerana pelanggaranmu, dan akan saling berkeluh kesah antara satu sama lain. Demikianlah Yehezkiel menjadi suatu tanda bagimu. Kamu akan berbuat seperti semua yang dilakukannya. Ketika hal itu terjadi, kamu akan tahu bahwa akulah Tuhan Allah. Mengenai engkau, wahai anak manusia, inilah yang akan terjadi. Pada waktu aku mengambil benteng mereka daripada mereka, yaitu kemuliaan yang membuat mereka girang, tambatan hati mereka, dambaan jiwa mereka, dan juga anak-anak mereka, baik lelaki maupun perempuan. Pada hari itu pula, seorang yang terselamat akan datang menemuimu untuk melaporkan berita itu kepadamu. Pada waktu itu, mulutmu akan terbuka untuk berbicara dengan orang yang terselamat itu. Engkau akan berbicara dan tidak akan keluh lagi. Demikianlah engkau akan menjadi suatu tanda bagi mereka, dan mereka akan tahu bahwa akulah Tuhan.